adesso ti puoi fare una cosa bella vediamo se riesci a riconoscere una cosa va bene però te devo bendare va bene adesso ti bendo sei pronto? bella si ma mica vai a mettere sfragnare la testa ci vedi? ma che vedo ci vedi o no? no quanti sono? quanti sono? qui sono ci vedi o no? no annaggia il c***o cosa fai? io levo ogni cosa aspetta ma aspetto che? dove sei nato? aspetta che seppia oh dai dammi il dito il dito infilza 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 ma che c***o? infilza sta buono sta buono ma che c***o? spennaggia la c***o qua la c***o ah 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 ma che c***o? ah ma va a f***o ma che è? ah va a fare il mio c***o ah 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 scendi ah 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 compro la p***a ma era un arancio era un arancio guardi era finita di rire era un arancio è o no ci sei cascato in pieno vieni qua ci sei cascato ci sei cascato in pieno è o no ma basta che se ne vedi perchè? ma perchè? non scherzo mi fai mettere il dito un po' eeeh non è che la mia mamma che è gatto che ha messo mi fai mettere il dito allora mi fai mettere il dito e mi fai mettere il dito e sta lì non è che